selamat pagi, siang, sore, ataupun malam. Kami dari Komedi Batuk akan membuat sebuah pantun berbalas. Amazing kan? Nama saya Brian Kenneth Handoko dan di sebelah saya ini adalah Wilson Harjoko. Kami dari SMP Kamenawur, Kota Modern, dari Kota Tangerang, Provinsi Banten. Marilah kita mulai dengan pantun kita ini. Buah serikaya, buah semangka, ditanam di kampung Bapak Datuk. Aduh, Pak Dokter, tolong saya. Saya demam, pusing, dan batuk. Liburan tahun baru ke Pulau Bali. Jangan lupa membawa popcorn. Jangan khawatir, saya akan obati. Sepertinya ini gejala Omikron. Menulis surat menggunakan pena, penanya beli di pasar. Bagaimana terhindar dari corona agar kita tidak tertular? Ke Kota Tangerang makan pecak gabus. Foto-fotonya di situ bola kan? Kita mencegah penularan virus dengan patuh protokol kesehatan. Pergi ke pasar jajan bihun gulung. Hausnya minum es degan seger. Aduh, Pak Dokter, saya makin bingung. Apa saja ya sih protokol kesehatan? Lari taman subuh-subuh bersama Bapak Taman Pak Catur. Menjaga sistem imunitas tubuh dan cuci tangan dengan benar dan teratur. Ke balai desa mau ketemu Rafathar, taunya malah main komedi putar. Menggunakan masker dengan benar dan menjaga jarak aman kan, Dokter? Awan mendung tandanya mau hujan. Seorang petir saling menyambar. Nah, tidak tahu protokol kesehatan, terus terapkan agar tidak tertular. Nah, itu saja yang tim Komedi Batuk ingin katakan agar kita semua aman. Inilah pantun dari kita. Terima kasih.